Амондджын хъуамӕ уой ирӕттӕ сӕ кадджын уидӕгтӕ бӕргӕ. Николай Рерих. Уӕ бон хорз, нӕ зынаргъ ӕмӕ уыл хорз бонтӕ кӕнӕд. Нӕ ног проекты ном у Йӕ уӕзын бамбарут ацы дзырдӕн. Фыдӕлтӕ. Кадджын ивгъуыдӕн, кадджын фидӕн. Рерихы загъдау мах ам дзурдзыстӕм нӕ рагон кадджын историйыл ӕмӕ нын амондӕй бафсис нӕ уыдзӕн. Уемӕ историон наукӕты кандидат Багаты Алан Иу бон хорз уӕд. Ӕмӕ проекты амонӕг Галабаты Мурат. Абон нӕ ныхас цӕудзӕн алон адӕмы тыххӕй. Хӕдӕгай Алан рагацау ма сбӕрӕг кӕнӕм, раст дӕумӕ гӕсгӕ куыд дзургӕ у аллонӕн йӕ бирӕон нымӕц? Адӕймаг кӕм фехъусы алантӕ кӕнӕ алайнӕгтӕ, аллонтӕ ӕмӕ раст куыд у, уый ӕндӕр ныхас и. Еры мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, раст аллонӕн йӕ бирӕон нымӕц уыдзӕни аллӕттӕ, иронӕн ирӕттӕ куыд у, мӕнӕ кӕсгонӕн кӕсгӕттӕм афтӕ дарддӕр. Ну, ирон зӕгъгӕ, уӕд иронтӕ ничи фӕдзуры. О, иронтӕ ничи дзуры, кӕсгонтӕ. Ирон ӕвзаг чи не мбары, афтиддӕр кӕд срӕдийа, ӕндӕр ахӕм хъуслыг кӕны кӕйдӕр загъдау ахӕм. Ой, мӕ хъомӕ журам нӕхи взогы домӕнтӕм гӕсгӕ. Аллӕтты. О, бахъуыды кодта. Ме дарддӕр нӕ ныхас куы цӕуа, уӕд уидӕгтӕй райдайӕм. Куыд фӕзындысты аллӕттӕ историйы фӕзыл? Уый тыххӕй ма ӕз ӕй куыд бамбӕрстон, куыд хуымӕтӕг адӕймагы цӕстӕнгасӕй куы ркӕсӕм, наукон статьятӕ кӕсгӕйӕ, чингуытӕ, уӕд адӕймагӕй йӕхицӕн афтӕ бамбӕрста, ӕмӕ уыдысты скифты тыгъбыдыртӕ. Райдыдтой Дунайы мӕ суанг Китайы горӕтты. Ӕнӕмӕнг сӕ астӕу уыди, абон кӕм цӕрӕм, Кавказ дӕр ӕнӕхъӕнӕй уыцы зӕххытӕм хауд, скифты зӕххытӕм, сӕхирдыгонау сагты зӕххытӕм, сӕхи взагыл сӕхи куыд хуыдтой, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ иу рӕстӕг сӕрмӕттӕ тугӕй, гъдауӕй сӕ хӕстӕг знӕм ӕрбабырста, фӕуӕлахиз сыл и, ӕгъдау баиу и ӕмӕ сӕрмӕтты знӕмттӕй уый тыххӕй дӕ бафӕрсдзынӕн, ранымайын сӕ хъӕудзӕни, цӕй тыххӕй сӕ нӕ кӕсджытӕ бӕлвырд зоной, уыдоны хсӕн, куыд ӕй хъуыды кӕнын, уыдысты аорцтӕ ӕмӕ аорцытӕй мӕнӕ абон кӕм цӕрӕм, Кавказы мидӕг равзӕрди ахӕм знӕм, куыд аллӕттӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ аллӕттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ автохтонон адӕм сты. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ды куыд ахуыргонд, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕцӕгӕйдӕр сӕ равзӕрд афтӕ уыд, ӕви гӕнӕн ис ӕндӕр кӕмдӕр искӕм рӕдийын кӕнӕ раст нӕ дӕн, зӕгъ-ма мын ӕй дӕ хорзӕхӕй, куыд ахуыргонд адӕймаг. Ернӕй куыд зогътой нӕ уымӕ гӕсгӕ рост мӕнӕ цӕ куыд зогътой афтӕ. Ашы быдыртӕ уыдысты адӕм джысорди, сӕвгӕсор чи кодта, хуыдтой цӕ сагтӕ, сӕхи сӕхӕдӕг хуыдтой, грекъӕгтӕ цӕ хуыдтой скифтӕ. Мӕ уыдон Бирӕ знӕмттӕ раздӕры адӕм сырдысты мыггаггай, мӕ мыггӕгтӕ та ӕмбырд кодтой знӕммӕ, хуымӕтӕг знӕммӕ. Стӕй хуымӕтӕг знӕмттӕ та мӕнӕ стырдӕр, тыхджындӕр знӕмттӕ иугонд кодтой, цӕмӕй ӕддецӕм бырсӕг куы уа, уӕд йӕ ныхкъуырдын дӕттой ерын, зӕгъӕм, ӕнӕ скъифтӕ ӕмӕ ахӕм ахваты, паралаты ӕмӕ ӕндӕргъуызон знӕмтты нӕмттӕ. Руидӕ раздзогътой мӕ мӕнӕ ӕртыккӕгӕм ӕнусы цыл сӕ хиуӕттӕ, сӕрмӕттӕ дӕр сӕм тынг ӕввахс уыдысты тугӕй дӕр, ӕгъдауӕй дӕр мӕ сӕ сордмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ хом сордысты ма дӕр кӕрӕдзи мидӕг сын уыдис цыдӕр нӕмбарындзинӕдтӕ ӕмӕ уӕд Сӕрмӕттӕ фӕтыхджындӕр сты, стӕй сӕрмӕтты хсӕн дӕр уыдис ахӕм, мӕнӕ стыр знӕмттӕ кӕй загътон, ахӕмтӕ. Бирӕ сты, фӕлӕ джимӕн ахӕм бӕрӕг чи дары, нӕ, уыдон языктӕ, уыдон сты мӕнӕ ирон Венгри кӕм иуырдӕм ацыдысты, Рухсоллӕттӕ, Роксоланы, уыдон дӕр ацыдысты мӕнӕ Румыния кӕм исты, Венгриямӕ ахызтысты. Ардыг афтӕ гыццылгай ссыдысты. хурныгуылӕнӕрдӕм. Мӕхаусы знӕмтты хсӕн мӕнӕ Кавказы зӕхх кӕй къух уыди, уыдон дысты урстӕ хуындысты. Мофтид Кавказ нӕ, фӕлӕ мо мӕнӕ... Урсытӕ, зӕгъгӕ, нӕ? Урсытӕ, о, урс. Еры мӕнӕ уый усы уый уыдис, зӕгъӕм, фыццаг ӕнус, Мохерӕйы агъоммӕ фыццаг ӕнус уӕддӕр уыдысты. Уый розмӕты дӕр. Мӕ ус уӕды ирон ӕвзагы домӕнтӕм гӕсгӕ аурс ссыди. Уымӕн абон урс кӕмӕй зурӕм, мӕ уый нысан кӕны хӕдбар кӕй сты, сӕ сорт сӕхӕдӕг сӕхи куыд фӕнды, афтӕ куыд аразынц. Ау. Мӕ ерын усы знӕмтты хсӕн аурстӕ дӕр кӕд иу ном сын уыд, уӕддӕр къаддӕр знӕмттӕ дӕр уыди, мыггӕгтӕ дӕр уыди ахӕм. Мӕ усы тагъд быдыртыл Кавказ, мӕн абон Ирыстоны зӕхх, уый дӕр уырдӕм хауд. Стӕй мӕнӕ Сӕгат Хъоспы денджызӕн йӕ Сӕгат форс, уый дӕр. Стӕй мӕнӕ Хъоспы денджызӕн мӕнӕ едмӕ кӕс хауы ерын абон Къазахстонмӕ ӕвзӕгтӕ дӕр уыдонмӕ уыдоны къухы уыдысты, ахӕм тынг тыхджын уыдысты. Майерын аусы знӕмы хсӕн фӕзындис знӕм, кӕсы хуынди Аллон, мӕ розындысты хъӕботыр дӕр, розындысты сӕрдӕг дӕр, мӕ хаусы иугонд знӕмтты иугонды, аурсты знӕмтты иугонды. Адон бачахстой ӕлдариӕгы бынат, мӕ сӕ ном апырх ис иннӕ знӕмттыл дӕр. Ис ахӕм азфыст китайаг династийӕ Ханӕн мӕ ахӕм ныхас и. Янцай аурсты хуыдтой, дам йӕ ном раивта Аланиямӕ. Хави нымад сӕ фыццаг хатт Аллаты куы райхъуыстис. Фыццаг ӕнусы Махерӕйы арӕх ӕмбӕлы ромӕгты фыстыты ерынмӕ зӕгъӕм Иосиф Флавий зындгонд историк Дион Кассий, Лукиан, фысджытӕ нӕй фысджытӕ ӕмӕ сӕ уосмӕсты, ка историктӕн сӕ историон куыстыты, фысджытӕн сӕ уосмӕсты ӕмбӕлы ном Аллон, Алан, ӕмӕ сты тыхджын, сӕрӕн адӕм, кӕсытӕ йӕд историсы шоутӕ ссыди мӕнӕ хосы бынӕтты нӕ сурты амал куыд ӕрхауди сынч. Ӕмӕ цӕм тынг едыдысты разагъд адӕм, ӕмӕ уый тыххӕй базыдысты уыдонмӕ дӕр, ромӕгтӕм дӕр, грекъӕгтӕм дӕр, мӕнӕ армайнӕгтӕм дӕр, мӕнӕ гуырдзиӕгтӕм дӕр. Мӕнӕ ахӕм сӕриуӕмбӕрц историйы фӕзмӕ рахызтысты. Афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд ахӕм шоу уыдис. Мӕхиуӕдӕй рынмӕ уыдысты, бӕрӕг дардтой, зындгонд уыдысты. Уӕлдайдӕр мӕнӕ хӕстон хъуыддӕгтӕ кӕм уыдысты, уым архайдтой Хайтмурзы. Уыд ӕнӕхъӕн дуне сӕ уыцы рӕстӕг базыдта, куыддӕр бамбӕрстон, афтӕ. Сӕ дӕсныйад хӕсты мидӕг цы архайд кодтой, уымӕ гӕсгӕ. Куыд дӕсны уыдысты, цы куыст кодтой хӕсты мидӕг, уымӕй. Ой, иуедмо, да, да форсто дарддӕр мӕн офтохтун мӕ сӕккогут куы журой. Мӕнӕ хосы, мӕнӕ абон Румыния кӕми, Дунайа райдаймӕ дола Китай орантионг, Алтай Китай орантионг. Хаусы тыгъд быдырты сӕрӕг адӕм уыдысты, мӕнӕ абон ираноязычный, фарсиязычный нӕ, фӕлӕ ираноязычный кӕй хонынч, уыдон. Иран, ома Ари, Ари, о, о, ерын мӕнӕ фарсийы Ариана рашыди Иранмӕ. Этимологийын куы зӕгъис, зӕгъгӕ, Аланӕн. Уый, о, ерыныл куы журӕм, уӕд мӕнӕ нӕхи зындгонд Абайты Васо ерынӕй бирӕтӕ афтӕ куыддӕр цъыфкалӕн ныхӕстӕ фӕкӕнынц, фӕлӕ уый сӕнӕзондӕй журынц. Абайты Васо уӕдимӕ ерын дӕр у нӕхъӕн дунейы нымаддӕр иронисттӕ чи, нымаддӕр лингвисттӕ хӕудоны хсӕн. Мӕ уыдон се мсӕр нымайынц. Ерын исты куыст кӕна мӕ Васойы куысты тыххӕй ма зӕгъа, уый гӕнӕн нӕй. Уымӕ ма бирӕ цыдӕр форстотӕ раргом кодта. Мерын мӕнӕ ашы форстойы тыххӕй дӕр аллон, ирон аллон, мохы взагы кӕси аллон, Ӕви Вассойы иртӕстытӕм гӕсгӕ ссӕуы мӕнӕ астӕуккаг ӕнусты ма уымӕй размӕ бердзенӕгтӕм чи ссыуыди, стӕй мӕнӕ ромӕгтӕм аллон кӕсыуыди. Хӕуымӕ уырдыгӕй та ссӕуы аллонӕй та ссӕуы Арианамӕ. Автохтонон тыххӕй куы дзурӕм, Мӕнӕ фӕстаг куыстытӕ, археологон куыстытӕ, аллон культурӕимӕ баст чи сты, нӕ? Уыдон ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ фӕзындис мӕнӕ ахӕм Кавказы, мӕнӕ абон Ирыстон кӕм ис, мӕнӕ Теркӕн йӕ хӕхтӕм ӕввахсдӕр тъӕпӕн бынӕтты, стӕй мӕнӕ абон Кубань кӕм ис, уырдӕм дӕр кой, уӕд хуынди Вардан нӕ. Ерын Терк та, Терек та хуынди Аландон кӕннод Аллонтӕ, афтӕ дӕр ӕй хонынц, рагон къортӕ афтӕ, Птоломейм афтӕ. Ӕмӕ хауым мӕнӕ дӕлӕ Брут кӕм ис, Зилгӕ кӕм и, ам уыди мӕнӕ раджы скъахтой стыр горӕттӕджы уыдис. Ма Чиджы куыста, уыцы археологтӕ куыд дзурынц, уымӕ гӕсгӕ. Уыцы горӕттӕ уым кӕй уыдысты, уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сӕм подчоход, мӕнӕ йӕ подчоход нымо афтӕ протогосударство хуыйны уырыссагау. Нымо хӕст подчоход нӕ уыди, фӕлӕ подчоходы бындурӕвӕрд уыдис. Омаджы уыдис иерархия се хсӕнады. Адӕмджы сорди бирӕ. Ӕмӕ хӕуырдыги райдыдтой ссӕуӕн фыццаг дӕлӕ Фончхох кӕм сты, Пятигорск, хӕуырдӕм. Стӕй хӕуырдыги та мӕнӕ абон Дон ӕмӕ Волгӕ кӕм и, Аудоны астӕу сы тыгъд быдыртӕй хӕуырдӕм. Ау едайшавы ну зыны сӕ ма махомшы рмӕгыстон чай Археологтӕ. О, Пятигорскы дӕр ма Стеурдӕм дӕр. Стеурдыги ноджы пырх кӕнын бой. Мӕ сафыстӕм гӕсгӕ бӕрӕг вӕййы, кӕцы кӕцы рӕстӕг уыди Ерын арӕзт дыккӕгӕм ӕнусы, Мохерӕй дыккӕгӕм ӕнусы уым бӕлвырд у, бӕлвырд у. Фӕлӕ мӕнӕ еды куыд Ӕввост мӕнӕ Хони осфыстыты куыд афтӕ ӕввостӕй ионцой фӕивтой йӕ ном. Ӕмӕ Алонио сси хом дӕр офтӕ. Етчы нӕй мӕнохӕм переходный период. Офтӕ куыддӕр уодидӕгӕн фӕзындысты ӕмӕ ерын мӕнӕ хъобойнаг культура дӕр зонын чи дуне стехургӕ хӕуимӕ бостысты. Се взог уыдис нӕхи, мӕнӕ нӕхи взогы хуызӕн, уый тыххӕй ма фӕстӕдӕр. Уый хъобайнӕгтӕн, нӕ? Хъобайнӕгтӕн се взог уыди, уый бӕрӕг нӕу. Бӕрӕг нӕу. Ерын абон алчи, уый дӕр алчидӕр йӕхимӕ ралвос-балвос кӕны, фӕлӕ иу ныхас дӕр нӕй. Мӕнӕ иу ном дӕр дзы нӕ баззади. Иу ном дӕр ма нӕй, уый дӕр иу ныхас дӕр фыст нӕй мӕнӕ ай хъобайнаг ӕвзагыл. Бӕрзонд культурӕ сын уыди, фӕлӕ сӕ фыссынадӕй нӕм абон нымон ницы, чи зоны, ссарӕм фӕстӕдӕр. Ӕмӕ чи уыдысты, уый бӕрӕг нӕу. Фӕлӕ ерын мох фыдӕлтӕ ам быдырты нӕ ссардысты, фӕлӕ хохмӕ дӕр кӕдӕм ӕвнӕлдтой, нӕ, уый уыдис мӕнӕ Хъазбегмӕ, Эльбрусы астӕумӕ. Уый дӕр хъобайнаг адӕм кӕм сырдыст, хӕуырдӕмты ссыдыст. Скъифтӕ, стӕй сӕрмӕттӕ, ну аллӕттӕ дӕр уый то. Ецын кӕнгӕ, ер ацы фарстайӕн хатдзӕг кӕнгӕ, куыд ӕй бамбӕрстон, аллӕттӕ куыд уыди загъд, афтӕ равзӕрдысты Кавказы зӕххыл, сты автохтонон знӕм, стод равзӕрдысты аорсыты знӕмӕй ӕмӕ ма Знӕмтты иугонды. Ам цы цӕрджытӕ уыдысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аорсытӕ дӕр сӕхӕдӕг тугӕй змӕст уыдысты. Кӕмдӕр цыдӕр ӕмбырдгонд уыди адӕмы знӕмтӕй, зӕгъгӕ, уыцы Уралы рӕбын райсӕм кӕнӕ Казахстаны быдыртӕ абоны уӕтты. Ӕмӕ уым дӕр цӕрджытӕ уыди ӕмӕ сӕ туг змӕстимӕ, афтӕмӕй рауадысты язиктӕ, уӕраг салантӕ, аорсытӕ. Ӕфтау. Ӕмӕ Адӕм хӕццӕ кодтой олхотыр. Мӕнӕ ерын абон иуӕй-иутӕм ахӕм хъуыды ис мӕ. Мӕнӕ хосодам ма иу тугысты никӕймӕ хӕццӕ. Нӕ, афтӕ никӕд уыди. Никӕд уыди. Долӕ Африкӕйӕ куы рацыдысты адӕм, еуӕдӕй абон онг хӕццӕ кӕнынч мӕ хӕццӕ кӕнджысты. Мэр уыцы цыбыр хатдзӕг кӕнгӕйӕ, зӕгъгӕ, Автохтонон стӕм, ма нӕ туг ис, нӕ туджы ис куыд хъобайнаг культурӕ, афтӕ сӕрмӕттаг, саккаг ма афтӕ дарддӕр. Уый тыххӕй ма Ер уый размӕ чи сты, уыдон тыххӕй дӕр зӕгъиккам иннӕ культурӕтӕ, зӕгъгӕ, адӕймаг фӕкӕсы ӕмӕ кӕмдӕр Андроновский вӕййы, Срубный вӕййы, фӕлӕ мах кӕм цӕрӕм, уымӕ хӕстӕгдӕр у хъобайнаг, мой тыххӕй афтӕ арӕхӕн йӕ ныхас фӕцӕуы. Ӕндӕр уымӕй уӕлдай ма дзы уыдысты, зӕгъгӕ, мӕнӕ кӕй ранымадтон, кӕм равзӕрдысты сӕрмӕттаг знӕмттӕ, уыдон. Мӕ уыдоны кой къаддӕр цӕуы, тыххӕй мӕ кӕмдӕр дард сты, мӕ адӕймаг бирӕтӕ сӕ кой дӕр нӕ фӕкӕнынц уыйбӕрц. Сбӕрӕг кодтам, алӕттӕ историйы фӕзыл куыд фӕзындысты, уый. Базыдтам, автохтонон адӕм кӕй сты, базыдтам, сӕ уидаг кӕцӕй цӕуы, сӕ ном цы нысаниуӕг дары. Ӕмӕ мӕ дыккаг фарста уыдзӕни ахӕм. Аллӕттӕ чи сты? Мӕнӕ мох ирон одӕм. Уымӕй адыл нӕ бон у сывӕрын стъӕлф мардыгӕй ацӕуын дӕр ма нӕ цы хъӕуы зон. Фӕлӕ ер уӕддӕр дызӕрдыг адӕм и. Ер иронау дзурӕм, фӕлӕ ирӕтты хсӕн дӕр бирӕтӕ ис, дызӕрдыг ныхас чи кӕны, чидӕртӕ бауырныдта сӕ ӕмӕ халлӕттӕ кӕй не стӕм, уый ахӕмттӕ дӕр ис, мӕ дзурынц адӕмӕн ӕй парахат кӕнынц се дылы ныхӕстӕ адӕмы хсӕн тауынц. Мӕ афтӕ зӕгъӕм, цы историкон, историон факттӕ, аргументтӕ ис, кӕцытӕ бӕлвырд бӕрӕг кӕнынц, мах аллӕттӕ кӕй стӕм, уый афтӕ сӕ фӕд-фӕдыл цыбырӕй куы ранымайӕм фыццаг, дыккаг мӕ ӕртыккаг ма афтӕ дарддӕр. Цӕмӕй райдайын хъӕуы? Ерын кӕс, ерын ирон одам дӕр, оллон одам кӕстуй дызӕрдыг. Бахатыр кӕн, ер ма мӕхимӕ гӕсгӕ зӕгъон, ома ер мӕхӕдӕг дӕр куыд хуымӕтӕг адӕймагӕй мӕхицӕн куыд сбӕрӕг кодтон, зӕгъгӕ, аллӕттӕ кӕй стӕм, нӕ ном куы райсӕм, ӕцӕгӕлон ном, кӕцы нын радтой уырыс, уырыс дӕр ӕй цӕмӕ гӕсгӕ нӕ радтой. Гуырдзиӕгтимӕ хорз цардысты ӕмӕ гуырдзиӕгты бафарстой, фарстой, зӕгъгӕ, мӕ фарсмӕ уӕ сыхаг адӕм чи сты? Мӕ сӕ куы бафарстой, зӕгъгӕ, ирӕттӕ, адон тыххӕй ма радзурут, зӕгъгӕ, сӕ ном дӕр, сӕ ном цавӕр у? Ӕмӕ сын загътой, зӕгъгӕ, Осети, зӕгъгӕ, Осты ӕмӕ Ети та зӕххы нысан у, ӕмӕ нӕ куыд у Абхазети, Аджарети ма афтӕ дарддӕр. Имерети, Сомхети, о. Мӕ, зӕгъгӕ, мӕ ма дзы бердзейнаг кӕрон бафтыдтой, йа, зӕгъгӕ, мӕ дзы уырыс, мӕ дзы Осетия рауади. Мӕ абон мах уыцы ном дарӕм ӕмӕ сӕм Остӕ та, куыд ӕй зонын, кӕддӕриддӕр аллӕттӕ уыдысты. О. Мӕ ма дӕ хорзӕхӕй, йе ркуыд ахуыргонд ма ранымай, йе фӕд-фӕдыл мӕ карздӕр кӕронмӕ ныууадзӕм стъӕлфӕвӕрынмӕ, мӕ афтӕ лӕгъзӕй райдайӕм ӕмӕ бамбарын кӕнӕм нӕ кӕсджытӕн, мах аллӕттӕ кӕй стӕм, мӕ иуадыл спор куыд мауал цӕуа, уый сбӕрӕг кӕнӕм. Мурат, ерын мохчы стъаф нӕ сывӕрджыстӕм, мошфӕнды куы хӕс, куы журӕм нӕ уӕддӕр. Ӕмборгодӕм чи сты ахуыргӕндтӕй, мӕнӕуи дӕр. Уыдон рагацау дызӕрдыг, уыдон ӕрӕджы уыдон дызӕрдыг нӕ кӕнынч, уыдон нӕй, мӕнӕ нӕ куы базыдтой, иӕд мӕнӕ дола Ян Потоцкий, Юлиус Клапрат, уыдонӕй фыццаг загътой уыдон аллон адӕм кӕй сты, уый ирон адӕмӕй. Фӕлӕ уӕддӕр згъуыммӕ адӕм бирӕ чингуытӕ чи нӕ кӕсы, ахуыр кӕнын кӕй нӕ фӕнды, исчи... Фӕлӕ йӕхимӕ зондджын чи кӕсы, уый. О, фӕлӕ исчи афтӕ ахуыргӕндтӕ дӕр нӕ ахуыргӕнды зыдӕр къӕпхӕны вдисӕндорӕм ис, фӕлӕ куыд ӕмбӕлы кусын нӕ зоны. Ӕмӕ уыдон хӕццӕ кӕнынц. Веддӕмӕ стъӕлф рогӕвӕрд у ахуыргӕндтӕ роджы сбӕрӕг кодтой, ӕмӕ ма ерын дӕр сӕрмӕджытӕ фӕзыны. Уыдон аусы хъуыды фидардӕр кӕнчетӕ холгӕнӕ кӕнынц. Ерын куы райсӕм, мӕнӕ Осетияйы тыххӕй куы загътай, о, гуырдзиаг алкӕмӕ дӕр ерын нол фамбылой чи уыдис, ма фыссынот кӕмӕ уыдис, уыдонмӕ алкӕмӕ дӕр алан ӕмбӕлы фыст. Нодамӕ нысан кӕнынц куыд алан. Ерын гуырзы адон нӕм сыхаг дӕр, ӕввахс дӕр сты, мӕнӕ уыдон та ос хуыдтой. Офс Сте осмӕ рацыдис. Ерын мӕнӕ цӕ Персмӕ турк сӕгъдӕн куы байдыдтой мӕ ххуыс куы агуырдтой уырысмӕ, мӕ нофта сӕ хъуыры цъорӕй куы куывтой, феххуыс нын кӕнут. Йӕцам уырыс ӕрсыдысты мӕнӕ Мохылты Дойроны фӕндагыл ӕмӕ ерын гуырдзыйы зыдтой гуырдзиа дӕр цӕмиттӕ сыди минӕвӕртты ӕмӕ цӕ фӕндагыл ма цӕ уырыс форстодон чисто содӕмтыл. Ӕмӕ сын гуырдзиӕгтӕ загътой устӕ домысты. Ерын зӕгъӕм мӕнӕ Штедермӕ дӕр, Клопратмӕ дӕр ныма осетинджы нӕй, фӕлӕ джис ус дыууӕ симӕ. Стӕй ерын уыдонмӕ Йети бӕстӕйы ном у гуырдзымӕ. Нӕ, мӕджы ома ирӕтты бӕстӕ Осети. Ерын Имерети мофтацан бирӕ йетитӕ. Мастеушы йетимӕ ма ин, осет, ин, ома ирӕтты бӕсты сӕрӕг лӕг. Офташа ерон осетин куы ӕмбарын кӕнӕм иронау уӕд. Мофта баззади. Ерын нӕ саг ном та аллон ерын кӕй уыди раджы дӕр. Мӕнӕ иуӕй-иутӕ зон сӕмӕдонмӕ нӕ нолдомджы пайда кӕн. Уымӕн ма аллыстон куы нӕ пырхи, нӕ? Мӕнӕ нӕ Тимур нӕ куы нӕ пырх кодта. Уӕд-маджы гыццыл знӕмттӕ баззад ерын. Мӕнӕ мӕ нобон чи стӕм, уыдон. Маджы мӕнӕ Дыгур, Ир, уыдон уыдысты ӕхсӕз нӕмттӕй чи баззади, уыдон. Иннӕтӕ кӕннод сагъды фесты, кӕннод лизгӕ кодтой. Ма дарддӕр куы зонад, мӕнӕ нудӕсӕм ӕнусы нӕ арӕх уыдис ма ирӕттӕ дӕр сӕхи комгай хуыдтой, йӕ коммӕ гӕсгӕ. Зӕгъӕм, Тӕгиатӕ, зӕгъӕм, Куырттатӕ, зӕгъӕм, Уӕлладжыр. Афтӕ мызур сӕхи хицӕн кодтой мӕ сӕ коммӕ гӕсгӕ. Мамысон, Нар, Жау, далӕ Къуыдаргом, ахӕм коммӕ гӕсгӕ. Мӕ уый афтӕ ма иумиаг нӕ иумиаг ном та Рохот аззади адӕмы хсӕн. Фӕлӕ баззадис нӕ адӕмон сфӕлдыстады. Адӕмон сфӕлдыстад афтӕ тагъд нӕ ивы. Ӕмӕ уым куы ркӕсӕм, уӕд алыхатт дӕр хъайтары фыдгул аллон хон. Аллон, хӕххон дзиглу, кӕннод аллон. Маджы иумӕ дыууӕ хатты не мбӕлы. Знаг, де мбарын афтӕ. О, знаг. Мӕнӕ уырысмӕ куыд у, русским духом пахнет, зӕгъгӕ, куы фӕдзуры, зӕгъгӕ, мӕнӕ йӕм бӕгъатырӕн фӕцӕуы уырыссаг бӕгъатыр, уыйау мах тыххӕй та аллон-биллоны тӕф цӕуы. О, ахӕм хъуыдыджи. Ма иу хӕрнӕм зӕгъӕм хӕзоры возаготы бошыди кӕннод исты хуызы ма уӕйыг уа, исты гуымиро, уи дӕлимон уи фӕжур. Ом шыдар оллон-биллон тӕф калы. Оллон-биллон, оллон-хъиллон, науи оллон. Бирӕ сты. Ед куы райсӕм нӕ таурӕгътӕ, аргъӕуттӕ, Нарты кадджыты дӕр арӕх ӕмбӕлы. Ерынцыловтӕ бӕстон куы ӕрзилӕм, уӕд бирӕ сты. Мӕ уый ууыл дзурӕг у, мӕ адӕм, адӕм, усы сфӕлдыста чи сарӕзта, уыдон сӕхи ӕмбӕрстой куыд аллон. Ӕви? Сӕхи ӕмбарын адавтой, фӕзун самосознание сӕм уыди. Сӕ самосознание афтӕ. Сӕхи афтӕ хуыдтой, сӕхи уыдоныл нымадтой. О, афтӕ уыди. Ерын уӕд ӕрдӕбонӕй куыд загътон, Васойы хъуыдымӕ гӕсгӕ мӕнӕ аллон абон аллон кӕсы, уый Арианамӕ ссӕуын чонтӕй. Ирон ӕвзагы закъӕттӕм гӕсгӕ. Уый дӕр ауырдӕм хауы. Уӕдӕ ма куы райсӕм еры мӕнӕ абон гуырзы нӕ осина хонынч. Ма еры махӕн дӕр нӕхи истори фыст уыди, фыссынад нӕм уыди. Фӕлӕ, хъыгагӕн, мӕнӕ Ӕусы Тимуры рӕстӕджы дӕрӕн куы баййӕфтон, уӕд тынг слӕмӕгъ стӕм. Тынг слӕмӕгъ стӕм ма нӕм ахуыр фыссын чи зоны, уыцы адӕмтӕ дӕр цъусӕй-цъусдӕр кодтам. Ӕмӕ куыд фӕстагмӕ, афтӕ нӕм бынтон нал баззад ахӕм адӕм. Мӕнӕ ма ӕнудӕсӕм ӕнусы уыдис ахӕм сауджын Иоанн Русишвили. Махави нузолай ахаста ирон чингуытӕ. Азфыст, нӕ? Ерын азфыст уыди, уыди, уый дын нӕ зӕгъджын, нӕ федтой, мӕ ничол федтой. Стӕй ма уый фӕстӕ мӕм агурӕг ныччыдысты, ахуыргӕндтӕ агуырдтой. Ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр госнолди, йӕ фырттӕ дӕр госнолдысты, мӕ сфесты усы нӕ уыдомыдысты, еды рауады сормыл фыст. Ахӕм дӕр баззади хъуыды. Мӕ фесӕфтыстӕ. Агурынц хъӕуы кӕй зӕгъын хъӕуы, уыдонӕй уӕлдай ма нӕхи истори нӕхи къухӕй фыст ма баззайа, уымӕн гӕнӕн нӕй. Уымӕн ма Аллӕттӕн фыссынад уыдис, уымӕн ис бирӕ ӕвдисӕнтӕ. Фӕлӕ ерын нӕ сыхӕгты куы райсӕм, нӕ абон мӕнӕ Гуырджи дӕр райсӕм, Сомихы дӕр райсӕм армайнӕгты, уӕд уыдонмӕ нӕ историйы тыххӕй фыссӕуы. Ерын Сомих Гуырджымӕ оси шы шоуты хайад исынч. Уыдон нобон дӕр оси нӕ нӕ хонынч сӕхи взагыл. Мӕ шы шоуты хайад исынч нӕ адӕм, нӕ фыдӕлтӕ. Хӕудон сомихӕгтӕм дӕр ормойнӕгты историйы, мӕнӕ ромӕгтӕ, бердзенӕгтӕ, персайнӕгтӕ, араббӕгтӕ, уым иуылдӕр сӕуы аллон. Алан, аллон, ӕндӕр ӕви ну, аллон уый мӕн абоны формӕ, фӕлӕ алан уый та рагондӕр. Ма сӕ кӕрӕдзимӕ хабарӕй уыцы иу цаутӕ сты. Иу цаутӕ сты. Цы офситимӕ, цы аллӕттимӕ, куыд фыст сты, афтӕ. Ой, мӕ хӕуи дӕр хӕуыл ӕвдисӕг у. Зӕгъгӕ, иу адӕм сты. О, фӕлӕ ӕппӕтӕй тыхджындӕр у уӕддӕр ӕвзаг. Уымӕн ма адӕм кӕрӕдзи хион ма сӕгӕлон ӕмбор ӕвзагӕй. Де взаг дын, ерын, де взаг дын куы ӕмбарон, уӕд, уӕд хион дӕ. Ерын зӕгъӕм, дола кӕмдӕр Уӕрӕсе уон кӕнут фӕсорӕнты мӕджы Одимок дӕр журы мӕнӕн хосын борын, уӕдӕм босӕвджӕной хион. Ен иронау куы журо, уырыссагау куы журо, уӕддӕр мӕм сыдӕр ӕввахс у. Мӕ фыццаджы дӕр у взаг, одӕм нӕуи дӕр взагӕй стеры, мӕнӕ куы байдайын еды тыххӕй генетикъотӕ мӕ сыхойнынч, гаплогруппотеттӕ. Нардӕбонӕй куыд дзо одӕм хӕццӕ кодтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сыдӕр йедтӕ джис бындуртӕ дӕр джис одӕм кӕстӕ, фӕлӕ иу тӕрбосӕн черын олон одӕмӕй нӕхиуӕттӕй чидӕр ассимиляци баййӕфтон дӕр рӕтты дӕлӕ Монголияйы, уӕртӕ Францияйы, Испанийы уырдӕм чи ӕрцыди. Ам нӕхӕдӕг дӕр кӕйдӕр ассимилировать скодтам. ДНК-йӕ не знӕгтӕ фылдӕр уарзынц пайда кӕнын, ома мӕнӕ хъазӕгауӕй кӕнынц, уый размӕ дын ӕй мӕхӕдӕг дӕр дзырдтон, Къостайы ДНК-мӕ гӕсгӕ ӕндӕр кӕцӕйдӕр у, кӕцыйӕ райстой уыцы ДНК, Хуыцауӕй зонӕг ма афтӕ дарддӕр. Аргъӕуттӕ фыссынц мӕ сӕ бар сӕхи, уыдон сӕхи аргъӕуттӕ фысджытӕ уыдзысты, фӕлӕ дӕхи загъдау ӕвзаг у сӕйрагдӕр ӕвзаг. Адӕм ӕвдисӕг у взаг. Мӕ исты бӕлвырд дӕнцӕгтӕ нӕм ӕрбахӕццӕ и, аллӕтты ӕвзагыл фыст кӕцытӕ уыдысты, уыдон? Ис шолдар. Ерынджы зӕгъӕм, мӕнӕ Зеленчукы фыст кӕсы, нӕ сыртыл фыст уыдис. Мухаммед уыди Йесойы Чырысти. Куыд уыдзон грекъаг домгъӕтӕй фыст у, исчи бердзенаг текст дӕр ӕмӕ джисолдон текст дӕр. Йӕ бахизӕн ерын чырыстон йед фыст уыди, ӕмӕ йӕ райдиан у, ома Йесойы Чырысти, стӕй сыгъдӕг Никъала, Маджести дарддӕр ссӕуы Сохиры фырт Хорс, Хорсы фырт Богатор, Боготоры фырт Омболон, Омболоны фырт Лӕг. Уыдоны сырдтом у. Ани сырдтӕй? Ерынджы нӕ йӕм ис бӕрӕг ирон ныхӕстӕ. Фырт, ирон мӕн аллон ныхӕстӕ, нӕ? Фырт, сӕ нӕмттӕ дӕр Боготор, Ӕмбалон, Ӕмбалджи, Сум, Хорс, Хорз, Мӕ хохӕмтетта лӕг, иутӕ лӕг кӕсын чи нӕ лӕгхъуын. Уый дӕр ерынауи бысӕуӕг сси. Ахуыргӕндтӕ дызӕрдыг не сты, аллонмӕ грекъаг ӕвзагыл кӕй уый. Фӕлӕ йӕм алчидӕр лӕбуры мӕ мӕнӕ ерын мах ныхосыл дӕр не ууӕндджысты, кӕй зӕнӕй хъӕвдзӕгджысты мӕнӕ ирӕттӕ сты мӕ сӕхи. Сӕхи аллон фӕндто тӕрынч. Фӕлӕ уыдис мӕн ахӕм зындгонд ахуыргонд, дунейы ном кӕмӕн и бӕрзонд ном, Владислав Згуста, ӕви бакуыста, бӕстоныл бакуыста йӕ ӕвсы фыстыл. Мӕ мохыл чи нӕ уӕнды, ӕви мӕнӕ чехаг уыди, хо йӕхӕдӕг адӕмыхаттӕй чехаг уыди, сӕргӕ Америкӕйы кодта. Мӕ хӕумӕн йӕ куыст райсӕт мӕ бакӕсӕт мӕ зонджени. Ерын дарддӕр ма куы журӕм, уӕд уыдис иу ахӕм Иоанн Цец, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ахӕм фыссӕг уыдис, зӕнджын лӕг уыдис, мӕ ӕппӕлынӕн зырдтон мо шолдары взог зонын, ӕмӕ йӕм ахӕм чыбыр шолдар дыууӕ хъуыдыйы джинхъӕлдӕн фыст ис шолдары взогыл. Маца йӕхӕдӕг сывзӕгтыл нысты, мӕ джи у мӕнӕ половецтӕ хъипчохтӕ чи уыдысты, абон мӕнӕ балхъайрӕгты, Хъӕрӕсейы, фыдӕудоны фыдӕлтӕ взагыл. Иу джиаул у, иннӕ у фыст сельджукты взагыл, уыдон та мӕнӕ туркӕгты, азербайджайнӕгты фыдӕлты взаг аул. Ис ӕм уырыссагау дӕр, ис ӕм латинагау дӕр ӕмӕ аллонау. Аллонау маджис я бойдофта дабон хорз ӕхсина, курдиге цӕу ӕхсина. Маджохам ернай куройсам на уӕд уӕдчысы ныхӕстӕ уыдон я бойдой дабон хорзӕй. Исче ныхас фыд, исче ныхас ӕфсин. Уыдай дӕр сбӕрӕг кодта. Уый хо хауый у. Ма хаум бӕстон бӕрӕг ис, ер мӕнӕ тюркӕгтӕ тынг лӕбурынч. Мӕнӕ къозохӕгтӕ, къозохӕгтӕ взог дӕр едайша хъыпчоктӕ взогӕй росыди. Уыдон дӕр ерын тынг лӕбурынч нӕ историмӕ. Ӕмӕ хаум дӕр омо хъыпчоктӕ мӕнӕ хофтӕ журынч, Сельджуктӕ иннӕ тюркаг хай. Уыдон афтӕ журынч, аллӕттӕ та журынч мӕн афтӕ. Уый бӕстон бӕрӕг у. Мӕнӕ монголтӕ куы рцыдысты ардӕм, мӕ ам куы хӕссыдысты 1222 азы, уӕд нӕ сӕдисунтӕ нӕ уыдысты половецтӕ, хъыпчоктӕ. Мӕнӕ уӕд куы уӕй кодтой, адон сын монголтӕ сын афтӕ, сымахмӕ, дам, мах иу адӕм стӕм. Фӕлӕ дам ходун товын стыссӕгӕлонмӕ дам севосса мӕхӕсут. Мӕ монголтӕ дӕр ӕмбӕрстой ӕви, хицӕн адӕмтӕ кӕй сты хивӕт ӕви. Ерын дарддӕр куы ссӕуӕм, уӕд ма ис мӕнӕ Яски глоссари кӕй хонынч ӕви. Мӕ уый у тынг цымыдисаг ӕмӕ фидар. Мӕнӕ иннӕтӕ дӕр фидар сты, фӕлӕ хай дӕр ма йӕ ноджы фидардӕр кӕны. Ваня раджы ссардтой. Ну, 1995 азы. Ерысӕгӕй дӕр раджы раджы архивон кусӕгӕй ссардта, ӕрвыста йӕ Юлиус Неметӕн, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд. Ахъуыды ма кӕн, цас ма дзы кӕцытӕ не сбӕрӕг кодтой. Бирӕ, бирӕ. Ерын нӕм чи уыдон иуылдӕр случай. Гӕнӕн ис ноджы карздӕртӕ, кӕцытӕ зӕлдзысты. Ӕмӕ цӕй кой цӕуы, дӕ хорзӕхӕй? Маджихау мис шолдар ныхосы, кӕсытӕ мӕн абон ирон ныхосы, ирон взога сты. Уым дӕр бон, дон, фыд, тӕбӕгъ, уидыг, Ма мофта дор бирӕ сты. Чи Костойсӕй дӕхӕдӕг дӕр. О, йӕ дюзы уыди, зӕгъгӕ, бӕх, фыд, бӕх дӕр хос, хос, сӕн, бас, афтӕ дарддӕр. Ой, ой, ой. Мӕ ма дзы йеддӕр уыди, мӕмӕ гӕсгӕ, дӕ бан хорз дӕр дзы уыди фыст, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый, уый дӕр куыд ӕй кастӕн Абайты Вассойы ӕрмӕджыты йӕ кастӕн, уый ратӕлмац кодта немыцаг ӕвзагӕй, кӕд нӕ рӕдийын, афтӕ дзы уыди фыст йӕ чиныджы райдианы. Юлиус Неметӕй куыд фыста, уымӕ гӕсгӕ йӕ ратӕлмац кодта. Ӕмӕ уым уыди Дабан хорз, хорз, зӕгъгӕ. Мӕ уый дӕр ууыл дзурӕг у, мӕ кӕцыдӕр ӕвзӕгтӕ абоны ирон диалектмӕ гӕсгӕ, кӕцыдӕртӕ абоны дыгурон диалектмӕ гӕсгӕ уыдысты фыст. Ой, ой. Иумӕйаг ӕвзаг. Иу ӕвзаг, нӕ о, иу ӕвзаг стӕм. Иу адӕм стӕм, иу ӕвзаг стӕм, дыууӕ диалекты, уый дӕр кӕмдӕр йедтӕ нӕ фӕхицӕн кодтой къӕдзӕхтӕ, кӕмдӕр кӕмттӕм гӕсгӕ хицӕн кӕнын райдыдтам, ныхасыздӕхт уымӕ гӕсгӕ ивын райдыдтам. Ой, афтӕ. Чидӕр дӕр дзӕгъӕл ныхӕстӕ кӕны, фӕлӕ уымӕн дызӕрдыг уӕвӕн нӕй мӕнмӕ гӕсгӕ. О, ой. Ерыммаджы ис иу, уый та мӕнӕ уый дӕр раджы ссардтой мӕ Евангелийӕн йӕ еттыл фыстытӕ, фыстытӕ кӕм фӕнчы чиныгы кӕрӕттыл. Сыгъдӕг бӕрӕггӕнӕнтӕ уыдис ныхӕстӕ къухфыстӕй ма оллу оллу нывзогыл. Ерынца роталмош кодтой ма уыдон дӕр сауджын чи чиджы пайда кодта, фыст грекъагау уыди. Фӕлӕ йӕхицӕн сӕмӕй дӕр динон ныхӕстӕ ӕмбароца хуыздӕр, уый тыххӕй цы йӕхи взагыл афыста еттыл. Мӕнӕ Наполеох кӕй хонынч у. Ма ӕви дӕр то уый дӕр Афтӕ случайная, случайная сортты уый дӕр. Мӕ уӕд ахӕм фарста ис, дӕр уый размӕ загътай, ма афтӕ цыбырӕй фӕбӕрӕг кӕнӕм. Кӕд ма махӕн не цӕг ном у аллон адӕм стӕм аллӕттӕ ирон здӕхтмӕ гӕсгӕ бирӕон нымӕц куы дзурай, уӕд. Уӕд нӕ бӕстӕйы ном та куыд уый размӕ йӕ загътай, мӕ ма йӕ бӕлвырд бацамон, Алыстон. Кӕцӕй рацӕугӕ у? Алыстон. Ермана Алонио рахфафыс иронау дӕр ӕй фыссы Цӕгат Ирыстон Алонио, мӕ мӕм ирост нӕ кӕсы. Алыстон джини. Бердзенаг здӕхтмӕ гӕсгӕ уыны? Ио, ио кӕм мӕнӕ бӕстӕты нӕмтты ио кӕм бердзенагидӕй сӕ культурӕ сӕвы, мӕ иннодӕмтӕм дӕр офтопырхиц бердзенӕгтӕ чи не сты, уыдонмӕ. Ерын мохмӕ та иой бӕсты дистон, бӕс ерын зӕгъӕм Ирыстон, Гуырдзыстон, Афганистан, Роздӕр уым дӕр то ауди, роздӕр то уым роздӕр ауди ма уыди стон, сынысон кӕны. Бынат, бӕстӕ, офта хӕвинысон кӕны, мӕнӕ фсот кӕм лӕмча, ахӕм Тюркаг адӕм дӕр ӕй сӕхимӕ райстой, ирайнаг уыди афтӕмӕй. О, уый ирайнаг адӕмтӕ йӕ райстой, сыдӕр ӕгъдӕуттӕ дӕр, стӕй ныхӕстӕ дӕр тюркаг ӕвзагмӕ ирайнаг ныхӕстӕй ирайнаг ӕвзӕгтӕй бахаудтой. Машы стан, стон уый дӕр ӕрдыги ссӕуы. Хатдзӕг кӕнгӕйӕ, абон ӕцӕг дунейы чи сты, кӕй ранымадтам, уыдонӕй ахуыргӕндтӕ уой, нӕ фыдӕлтӕ. Рухсаг уӕнт, сӕ фӕстӕ чи баззади, уыдон та цардаудӕн кӕнӕнт. Хуыцау зӕгъӕд. Кӕрон, ӕгъгъӕд у худӕгӕй нӕ марын. Ӕрмӕстдӕр иу ис, а дунейы знӕм, аллӕтты ном йӕ бон кӕмӕн у дарын. Ирӕттӕ сты, ӕргомӕй уын зӕгъӕм. Нӕ зынаргъ кӕсджытӕ, сымахӕн та зӕгъӕм нӕ ног фембӕлдмӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.